Danki na coleganan, Prome Minister, colega Wever, cu ta traha duro pa aspecto financiero, pa nos por rond af tur lo necesario pa nos por inicia e procesonan aki, pero mas cu tur cos, pabien, Aruba. Mi ta spera cu esaki ta alivia boso y por tin boso trankil, cu na final di dia e gabinete aki ta traha na fabor di boso, e pueblo. Y mas cu tur cos, nos ta duna e atencion debido na creacion y formacion y lo necesario di esnan cu mester carga pais Aruba. Docentenan, maestronan merece di tin un infrastructura debido pa traha aden. Nos muchanan merece un infrastructura modernisa, unda cu nan ta sinti nan mes sigur na cas. No por ta asina cu na aña 2025, Aruba ainda tin cinco scol cu no tin nan propio edificio. Ta inaceptabel. Pero aki nan no ta. Nos ta wak padilanti y awe nos a cuminsa etapa y tur lo necesario lo sucede den aña venidero. Asina ta, danki pa ta cu nos tardi, danki pa e oportunidad y mas cu tur cos, comunidad di Aruba, mi ta spera cu hunto cu nos boso ta celebra e momento aki. Y awor cu nos meta ta pa drecha e dos scolnan aki, restaurar nan y trece nan back na nan gloria. Claro, cu modernisacion nos tin cu incorpora esey tambe pa nan ta up to date pa studiantenan di awendia y e maestronan tambe. E momento aki ta un momento cu Aruba tin e forsa pa realisa tipo di proyecto aki, pasobra cu nos tin personanan cu amor y dedicacion pa rescata monumento. Y kier cuminsa cu reconocimento pa señora Daphne Avery, cu ta bay guia y lidera e diseño di e proyecto aki. Un fuerte aplauso pa Daphne. Mi kier reconoce tambe e directora di Monumento Fonds presente aki, Anne, welcome. Danki, un motor grandi tras di restauracion di monumento. Mi kier reconoce tambe e waarnemend hoofd di DOW presente aki tambe. Pa nos, señor Gomes, presencia di DOW tambe ta testimonio di e trabou importante cu nos ta haci, mescos cu Monumento Bureau presente aki tambe. Amigonan, e momento di restauracion di Aruba ta awo, e momento di restauracion di Juliana School y Beatrice School ta awo, y p'esey awe nos ta para akinan cu alegria grandi den nos curason pa duna inicio na e momento importante aki y nos ta spera cu Aruba cana cu nos, convivi cu nos, pasobra e ta mas cu restauracion di dos scol. E ta un compromiso pa restaura cada faceta di nos pais.